Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes unwaith eto yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna dipyn o gyffrod i fod yn ystod yr wythnos diwetha yma, wrth i'r bosibilrwydd fod yna frechiad neu vaccin ar y ffordd i'n hamddiffyn ni rhag Covid-19. Ac wrth gwrs, i ni yn llawenhau yn yr posibilrwydd hynny. Ni'n diolch i Dduw am ateb ein gweddiau ni yn hyn o beth. Ac eto, fel mae Salm 114 adnod 8 yn atgoffa ni, ein cymorth sydd yn enw'r arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Mi eisiau ni fod yn ofalus bod ni ddim yn rhoi'n gobaith ni, yn ffydd ni, ein ymddiriedeth llwyr ni mewn dim byd arall ond yn yr arglwydd ei hun. Fe yw ein gobaith ni, fe yw ein cymorth ni, fe yw'r un sydd yn achub nid yn unig y corff ond yr enaid ac yn rhoi bywyd tragwyddol i ni. A felly, bore yma unwaith eto, gadewch i ni ei geisio fe, taflu'n hunan wrth ei draed ei a dibynnu'n llwyr arno fe yn unig. Na ni weddio. Arglwydd i ni yn parhau i ofyn arna ti i drygarhau wrth ein gwlad ni a'n byd ni ac i nerthu ac arwain yr doctoriad a'r gwyddonwyr hynny sydd yn chwilio am frechiad ac atebion i'r salwch yma. Ac arglwydd ni'n parhau ofyn i ti arwain rheini sydd yn rheoli ac sydd mewn awdurdod yn ein byd ni. Ac eto arglwydd ni'n diolch mae ti. Ti yw creawdwr nefoedd a deiar. Ti yw'r un sydd yn gallu achub i'r eithaf. Ti yw'r un sydd yn rhoi bywyd tragwyddol i dy bobl di trwy yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd cymorth ni felly, helpa ni nawr. Helpa ni i ddoli di, helpa ni i rando ar dy air di ac i ymateb yn gywir. Helpa ni ym mhob peth i ni'n ei wneud. Arglwydd ni'n dibynnu arna ti yn llwyr. Bydd yn agos ato ni felly. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiad Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni barhau i addoli Duw trwy ganu gyda'n gilydd. Wel, ni am droi yn awr at air ein diw ni, ac ni'n mynd i barhau y bore yma yn ein cyfres ni
yn yr efengil yn ôl Ioan. Os dyw a'i mynd am yr wythnosau nesaf, fyddwn ni'n cymryd rhyw seibiant fach ac yn troi'n sylw ni at y Nadolig wrth gwrs. Ond am bore yma o leia, nhw'n ni droi at Ioan, pennod 14 ac adnodau 1 i 14. Dyma air ein Duw ni. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn Nuw a chredwch yn ofinnau. Yn Hufanhad mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi? Ac os a fa pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl, a'ch cymryd chwi ata fy hun mwyn I chwythau fod lle rwy fi. Fe wyddoch y ffordd i'r lle rwy fi mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd. Ni wyddo mi ble rwyt yn mynd. Sut gallwn wybod y ffordd? Dwedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Os ydych wedi fadnabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir rydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho, arglwydd. Dangos I ni y tad, a bydd hynny'n ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd, heb I ti fy adnabod, Philip? A mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I, wedi gweld y tad. Sut medru di ddweud, dangos I ni'r tad? Ond nid wyt yn credu fy mod I yn y tad a'r tad yno fi? Y geiriau rwy fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun o rwy fy'n ei llefaru, y tad sy'n aros yno fi sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddwedaf fy mod I yn y tad a'r tad yno fi. Neu yn tei credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir rwy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi, hefyd yn gwneud y gweithredoedd rwy fi'n ei gwneud. Yn wir bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag a ofynnwch yn fy enwi, fe'i gwnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth I mi yn fy enwi, fe'i gwnaf. Amen. Amen. Wel, diolch I Dduw am ei air ei ni. Nawn ni weddio unwaith eto, nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O, Dduw ein tad I ni'n diolch I ti. Unwaith eto am y geiriau yma sydd gennym ni. Geiriau'r arglwydd Iesu yw ddisgyblion, I ffrindiau agos ac eto arglwydd. Y geiriau yma sydd wedi ei cofnodi ein mwyn ni hefyd. Arglwydd ni'n diolch I ti am y geiriau yma sydd yn llawn cysur. Dad, I ni'n byw mewn cyfnod digon anodd, digon cythryblus, llawn pryderon ac ofnau. Ac ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu yn gyfarwydd gyda'r pethau hyn, yn gallu cydymdeimlo â ni yn y pethau hyn, ond yn fwy na hynny ni'n diolch bod ein cysuro ni ac eisiau tawelu ein calonau cythryblus ni. Arglwydd I ni'n gofyn nawr arna ti I siarad yn dyner â ni ac arna ti I'n helpu ni I hoelio'n golwg ni ac I hoelio'n gobeith ni yn unig ar yr arglwydd
Iesu Grist. Ac dad, wrth i ni nesau at yr Nadolig nawr, ni'n gweddio bydd y cyfnod yma yn un lle mae pobl yn cael y cyfle i glywed am Iesu, ond hefyd yn ymateb ac yn troi mewn ffydd ato fe. Dad, diolch i ti am y gyfres yma ni wedi gallu ddilyn yn Efengil Ioan. A ni'n gweddio dy fendith di nawr yn yr wythnosau nesaf wrth i ni droi at gwahanol rhannau o dy air di. Wrth i ni feddwl am adnodau a hanesion fydd yn gyfarwydd iawn i lawer ohono ni, arglwydd helpa ni beidio ag trin y pethau yma yn ysgafn, neu mewn rhyw ffordd sentimental, ond arglwydd helpa ni i ryfeddu o'r newydd ar yr arglwydd Iesu, ar ei ymgnawdoliad wrth iddo fe ddod yn ddyn. Arglwydd wrth ni feddwl pam fod wedi dod. Dad, helpa ni. Arwain ni yn yr wythnosau nesaf yma. Ni'n gwybod fydd cyfnod yn Nadolig yn wahanol i'r arfer ac dad, ar un olwg ni ddim yn gwybod beth yw ddisgwyl, ond ni'n diolch dy fod ti yn rheoli. Yn diolch dy fod ti yn gwybod yn iawn beth yw dy gynlluniau di ac ni'n diolch dy fod ti yn cadw dy bobl di yn ddiogel yn dy ddwylo di. Arglwydd, helpa ni nawr. Derbyn ein mawl ni, am diolch ni gyd achos ti yn unig sydd yn ei heiddiau. Amen. Amen. Wel, cyn i ni ganu enmyn arall, i ni'n mynd i gael eitem i'r plant. Helo. Bore da, blant. Gesiwch beth nath ddigwydd wythnos diwetha? Ges i pen blwydd fi. Nes i dathlu pen blwydd fi yn 100 oed. Na, dim 100 oed. Oedran fi rwan ydy 238 rhannu fo 7. A ges i 2 cacan, a ges i anrhegion, a ges i parti, a ges i dawnsio. Ac hefyd ges i lot o cardiau pen blwydd a negeseuon ar fy ffôn i ar fy mhen blwydd. Ges i cardyn yma, yn dweud gobeithio gei di ddiwrnod wrth dy fodd a gobeithio gallu gweld ti'n fuan gan Amanda yn y capel. A fan hyn, cardyn yma yn dweud bod yn caru fi lot fawr iawn gan mam a dad. Mam a dad yn caru fi. A fan hyn, mae cardyn digri gan Andreas a Jenny. Dyma fi yn chwilio am dŷ mawr, a dwi'n deud y fan hyn, oes yna garage? Yna digonedd o lle fan hyn i fi fyw. Lot o cardiau. Yn y darn o'r Beibl nath Emyr ddarllen, sef Ioan 14 adnod 1-14. Mae fel cardyn nath Iesu sgwennu i ni. Ydych chi eisiau gwybod beth ydy'r neges nath Iesu sgwennu i ni? Mae'r neges yma lot gwell na unrhyw gardyn arall. Go iawn! Mae cardyn mae Iesu wedi rhoi i ni yn lot fwy gwell. Mae'r neges yn ofnadwy o bwysig a ofnadwy o werthfawr. Dyma be mae'n deud. I fy annwyl blant sy'n credu ynddo fi. Peidiwch â cynhyrfu, peidiwch â bod ofyn, neu'n upset, neu'n poeni, oherwydd, achos 3 peth. Achos fi ydy mab Duw. Os da chi'n credu a nabod fi, da chi'n nabod Duw. So mae Iesu yn mab Duw. So dim rhaid i ni poeni. Mae'n mab Duw. Yn ail peth, peidiwch â gofni neu poeni, achos dwi am eich nerthu.
am ateb eich gweddia ac edrych ar eich ôl chi. Da ni ddim ar ben ein hunan, mae Duw yn mynd i helpu ni. Mae Iesu yn mynd i helpu ni. Ac yn olaf, paidwch â ofni neu paidwch â poeni, achos dwi di paratoi lle i chi yn y nefoedd. Mae'n dyfodol ni yn sicr. Does dim rhaid poeni ar ôl marw, achos pan da ni'n marw, da ni'n mynd i fod efo Iesu yn y nefoedd. A fi na'n poeni yn y cardyn yma, fod na ddim digon o lle i car fi. Wel, dim rhaid i ni poeni os da ni'n Gristnogion, achos mae Iesu di gaddo fod gyda ni lle yn y nefoedd gyda fo. Achos fod e wedi mynd ar y groes dros da ni, a fod yn caru ni lot fawr iawn. Peidiwch cynhyrfu, meddai Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn Nuw a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le i fyw yn hyf yn had. Dwi yn mynd yno i paratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn, dwi'n mynd i ddod yn ôl, a byddai'n mynd â chi yno gyda mi, a chewch aros yna gyda mi. Iowan 14, adnod 1-3. Sialens bach i chi i orffan. Beth am gyda paent a siswr na prydstec, beth am neu cardyn enfawr, a tu fewn i'r cardyn sgwennu adnod Iowan 14, 1-3, mwyn i chi gofio be mae Iesu'n deud wrtho ni. Un o'r pechodau sydd yn cael ei herio yn fwyaf gan yr arglwydd Iesu Grist yw rhagrydd, hypocrisy. Bod person yn dweud un peth ac yna'n gwneud mewn ffordd arall neu yn annog eraill i ymddwyn mewn rhyw ffordd arbennig heb wneud hynny i hunan. A felly o bosib, wrth i ni ddarllen yr adran yma am y tro cyntaf, efallai, fod e'n taro ni, wel, nag yw Iesu yn bod yn rhagrithiol fan hyn. Oherwydd yn pennod 13, wnaethon ni glywed fod ysbryd Iesu yn cael ei gynhyrfu. A nawr, ar ddechrau pennod 14, mae fe
yn dweud wrth i ddisgyblion i beidio gadael i ddim cynhyrfu i calon nhw. A falle bod rhywun yn meddwl, wel, nag yw Iesu'n bod yn rhagrithiol felly. Mae'n dweud wrthyn nhw i beidio a phoeni am dim, ond mae ei hun yn cael ei gynhyrfu. Wel, wrth gwrs, mae hynny yn methu'r pwynt yn llwyr yn dydy. Ond y pwynt yw, roedd rhaid i galon Crist gael ei gynhyrfu, mwyn iddo fe allu ddweud wrth ei ddisgyblion ac wrtho ni, peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Be ni wedi gweld trwy Efengyl Ioan yw fod Iesu wedi dewis gwynebu'r pethau yma. Nath e ddewis dod yn ddyn. Nath e ddewis dod i ganol y byd yma o bechod ac o boen ac o dristwch ac o dywyllwch ac o farwolaeth. Nath e ddewis dod mwyn cael ei fradychu a'i wrthod a'i adael. Nath e ddewis dod mwyn, fel y gwelwn ni yn y penodau nesaf, cael ei drosglwyddo i'r awdurdodau, a'i gyhuddo ar gam, a'i boenydio a'i ladd. Nath e ddewis ddod i gymryd arno fe holl ganlyniadau ein pechod ni. Y gosb i ni'n ei heiddi am ein pechod ni cyn atgyfodi a dychwelyd at y tad. Pam fod wedi gwynebu hynny? Wel, mwyn iddo fe allu dweud wrtho ni, peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu eich calon chi. Nid ragryth sydd dynnu fan hyn. Na, mae Iesu'n dweud, fi wedi dod i wynebu'r pethau yma, fel bod chi ddim angen poeni a phryderu a gofidio mwyach. Fi wedi dod mwyn poeni am y pethau yma, mwyn i chi brofi tangnefedd. Beth oedd yn cynhyrfu calonau'r disgyblion ar y pwynt yma? Wel, fi'n siŵr oedd pob math o emosiynau, pob math o deimladau yn rithro trwy meddyliau nhw. Ofn am y dyfodol. Ansicrwydd wrth i bethau ddim gweithio allan fel o'n nhw wedi disgwyl. Cywilydd bod nhw ddim wedi golchi traed i gilydd a bod Iesu wedi gorfod gwneud ar ei rhan nhw a phob math o bethau eraill. Be sy'n cynnyrfu'ch calon chi y bore yma? Wel, dim ond chi all ateb y cwestiwn hynny, ond mae'r arglwydd Iesu yn dweud, mae yn gorchymyn i'w bobl peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Mae'n gwahodd unrhyw un sydd ddim eto'n ei adnabod i ddod ac i dderbyn yr heddwch yna. Mae yn gallu i gynnig. A dyw'r arglwydd fan hyn, dwi ddim yn siarad yn anelwig. Dwi ddim just yn dweud, wel na fe, stiff up a lip, keep calm and carry on, daw eto hael ar fryn, fi'n siŵr fydd popeth yn iawn, peidiwch â phoeni, na, nid dyna mae'n gwneud. Mae Iesu fan hyn yn rhoi resymau clir, cadarn, pendant, resymau ni'n gallu dal gafel ynddyn nhw bore yma ac ymddiried ynddyn nhw pam bod ddim angen i ni boeni. Reswm cyntaf ni'n gweld yw hyn. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon oherwydd pwy yw Crist. Pennod 14 adnod 1. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, credwch yn niw a chredwch yn ofinnau. Dyma'r sylfaen, dyma'r man cychwyn. Ys dim angen i ni boeni nac ofni, ys dim angen i'n calonau ni i cynhyrfu, mae jyst angen i ni gredu, meddwl Iesu. Credwch yn niw a chredwch yn ofi. Nawr, wrth gwrs, oedd y disgyblion yn credu yn niw, ond nhw yn credu yn Iesu.
Ond be mae Iesu'n golygu felly yw fod angen cael ffydd. Mae angen byw allan, neu credu ar galon falle'r hyn i chi'n gwybod a'ch pen chi. Mae angen i ni ymddiried, dibynnu, pwyso ar Dduw. Ymddiried yn Iesu. Cofio'r cwbl i ni wedi clywed ac yn gwybod amdano fe a roi'n ffydd ni yn hynny. Yn ei lythyrau, mae Iago yn ysgrifennu'r geiriau hyn, Iago 2:19. Rwyt ti'n credu bod Duw yn un. Da iawn, mae'r cythreiliad hefyd yn credu hynny ac yn crynu. A be mae Iago'n dweud fyna yw bod credu, rhyw gredu oer, gwag, heb ffydd, bod credu yn ymodolaeth Duw, neu credu rhyw ffeithiau am Dduw, dyw hynny ddim yn ddigon. Mae Satan yn gwybod y cwbl am Dduw, ac eto mae hynny'n achosi iddo fe a'r cythreiliad i grynu. Dwi ddim yn rhoi cysur iddyn nhw, na gobeith iddyn nhw. Na, mae angen i ni gael ffydd. Mae Iesu mynd mlaen yn dybu esbonio fod e wedi dod mwyn dangos, mwyn datguddio y tad i ni. Adnod 9. A oedd wedi bod gyda chwi cyhyd, heb i ti fy adnabod, Philip. Mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud dangos i ni y tad? Ond ydw ti'n credu fy mod i yn y tad a'r tad yno fi? Y geiriau yr rwy fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun rwy fy'n ei llefaru, y tad sy'n aros yno fi sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Mae Iesu'n dweud fan hyn, mae credu ynddo fe yw credu pwy yw e? Fe yw y mab sydd wedi dod mwyn datguddio'n berffaith i ni y tad. Fe yw'r un sydd wedi dod mwyn dysgu ac mwyn gwneud yr arwyddion rhyfeddol yma, i brofi pwy yw e. Fe yw'r un sydd wedi dod i achub. A felly mae'n annog y disgyblion, chi'n gwybod y pethau yma, chi wedi clywed y pethau yma, chi wedi gweld y pethau yma. Nawr credwch, dibynwch arno fi. Mae Iesu'n dweud, pwy ydw i, fi yw'r un sydd wedi dod mwyn agor ffordd at Dduw. Adnod 6. Dwedodd Iesu wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Credu yn Iesu yw gweld yr honiad unigryw yma mae'n gwneud. Mae fe yw'r unig ffordd i ddod at y tad. Fe yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Fe ei hun sydd wedi gwneud ffordd i ni trwy roi fywyd ar y groes. Fe ei hun yw y gwirionedd wedi amlygu ei hun i ni. Fe ei hun yw'r bywyd tragwyddol sy'n cael ei roi i'w bobl e. Credwch yn yw, credwch yn ofyn fe medde Iesu. Sdim angen i ni ofni'r bore yma oherwydd pwy yw e. Fe yw'r un sydd wedi dod i'r byd mwyn ein hachub ni, mwyn rhoi ei hun trosto ni. Fe yw'r un sydd wedi dod i'r byd mwyn delio gyda'n pechod ni, mwyn marw yn ein lle ni, ac mwyn ein cymryd ni a'n cymodi ni gyda Duw. Dyma'r peth gyntaf, mwy a sylfaenol. Mae eisiau ni jyst i gredu yn Iesu. Beth bynnag eich chi'n poeni amdano fe, yn pryderu amdano fe, beth bynnag sy'n cynhyrfu'ch calon, mae eisiau chi i stopio am funud ac atgoffa'ch hunan o bwy yw Duw a phwy yw Iesu. Does ni ddim yr atebion i gyd, ni ddim yn hawlio fod yr atebion i gyd gennym ni, a ni ddim angen yr atebion i bopeth.
Achos os ni'n credu yn Christ, os ni'n adnabod y tad trwy y mab, wel, mae hynny yn ei hun yn ddigon i ni. Os mae rhywun yn eich caru chi, a chi'n i caru nhw, a beth sy'n digwydd? Wel, chi'n ymddiried ynddyn nhw, chi'n credu ei gair nhw. A mae Iesu fan hyn yn dweud, fi wedi profi'n hariad i chi, a fi'n mynd i profi'n hariad i'r eithaf ar y groes, ac felly peidiwch ag ofni. Trystiwch fi. Na'r peth cyntaf. Yna ni'n dod at yr ail beth, sef hyn. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon oherwydd mae'r dyfodol yn sicr. Peidiwch gadael i ddim gynhyrfu'ch calon oherwydd mae'r dyfodol yn sicr. Os ni'n credu yn Nuw ac yn credu yn Christ, byddwn ni felly yn credu ei addewidion. Credu'r holl addewidion hynny mae Duw wedi gwneud i'w bobl yn Christ. A fan hyn mae Iesu'n gwneud addewid. A'i addewid i'r disgyblion yw fod yn mynd ymlaen i baratoi lle ar ei cyfer nhw ac ar ein cyfer ni. Adnod 2. Yn hi fy nhad mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi? Ac os a fa pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl a'ch cymryd chwi ataf fy hun mwyn i chwithau fod lle yr wyf fi. Nawr, mae yna gysur cychwynnol yn y geiriau yma, sef bod Iesu wedi mynd o'n blaenau ni. Hynny yw, mae wedi mynd trwy marwolaeth. Mae wedi gwynebu marwolaeth, wedi concro marwolaeth, ac wedi atgyfodi ac esgyn at y tad. Mae Iesu Grist yn y nefoedd nawr. Fi'n siŵr bod ni gyd i bod mewn sefyllfa lle ni'n ofni rhywbeth, ac i chi a'ch ffrindiau chi yna'n herio'ch gilydd i wneud rhywbeth. A mae'n codi dychryn arnoch chi, a felly mae pawb yn dweud, wel, ti gynta. Neidia di fewn gynta, neu Caerdydd mewn gynta, neu blasadïau gynta, beth bynnag yw'r sefyllfa. A chi eisiau'r person yna i wynebu gynta fel bod chi yn gwybod beth yw ddisgwyl. Ystem angen i ni boeni na dyfalu am y dyfodol, am beth yw ddisgwyl tu hwnt i'r bydd. Mae Christ yn gwybod. Mae wedi mynd o'n blaenau ni, mae wedi gwynebu'r cwbl, a mae wedi dweud y cwbl wrtho ni. Mae wedi delio gyda pechod a marwolaeth, mae wedi tynnu gwenwyn marwolaeth allan, a mae'n gallu'n cynnal ni wrth i ni wynebu marwolaeth. Ond mae'n gysur pellach yn does fan hyn, achos mae yn dweud fod nid yn unig di mynd o'n blaenau ni, ond mae di mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. Adnod 2. Yn hi fy nhad mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi. Ac os a fa pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl a'ch cymryd chwi ataf fy hun mwyn i chwithau fod lle'r wyf fi. Mae'r arglwydd Iesu Grist i mynd i baratoi lle i'w bobl e. A'r syniad sydd yn ni fan hyn, yr darlun sydd yn ni fan hyn, yw fod y nefoedd fel tŷ enfawr, tŷ Dduw, tŷ y tad, ac yn y tŷ yma, mae yna ddigonedd o drigfannau, o lefydd i fyw, o stafelloedd neu o gartrefi addas i bob un sydd eisiau. Dwi ddim yn di lle chi angen poeni am orboblogi y lle, neu redig allan o ofod neu o lai na, mae'r tŷ yma yn ddigon mawr i'r holl saint, holl bobl
yr arglwydd. A mae Iesu'n gweud bod wedi mynd ymlaen er mwyn paratoi y lle yma ar ein cyfer ni. Mae wedi mynd er mwyn creu cartre perffaith, delfrydol i bob un sydd yn credu ynddo fi. Mae wedi mynd er mwyn paratoi cartre priodol, rhywle lle fyddwn ni yn perthyn. Yn ystod y cyfnod diwethaf yma, mae yna lot o bobl wedi bod yn poeni am eu cartrefi nhw. A wedi gwynebu ansicrwydd am eu cartrefi, ond falle bod taliadau eich morgais chi wedi bod yn anodd, neu bod ffeindio'r rent o fus i fus wedi bod yn anodd. Mae llawer wedi gwynebu y posibilrwydd o gael i evictio a i gwneud yn ddigartre. A fi ddim eisiau bychanu hynny o gwbl, achos mae hynny yn bryder ofnadwy, a'n sefyllfa ofnadwy i fod ynddi. Ond y gwir yw, mae'r bywyd yma yn ansicr, mae'r byd yma yn ansefydlog. A mae Iesu fan hyn yn dweud fod wedi mynd ymlaen i baratoi cartre parhaol, cartre sicr, cartre tragwyddol, cartre dos na neb yn gallu gymryd i ffwrdd oddi wrthon ni, cartre i ni methu cael ein taflu allan ohono fe, achos dyna lle i ni i fod. Mae e wedi paratoi i ni. Pryder arall sydd wedi gwynebu llawer ohono ni yw unigedd, bod ni ddim yn gallu gweld ein teuluoedd a'n ffrindiau. Mae dych chi gartre, chi ddim yn poeni am hynny, o chi jyst methu cael pobl draw atoch chi i'r cartre. Ac mae Nadolig yn agosau a chi'n poeni o beth sy'n mynd i ddigwydd. Sa'n mynd i allu cael y teulu a'r ffrindiau draw fel byddwn ni yn dymuno. A chi'n poeni, chi'n teimlo'n unig. Ond mae Iesu'n dweud fan hyn fod yn mynd i baratoi cartre i ni lle gawn ni fod gyda'n gilydd, gyda phobl yr arglwydd, ond yn fwy na hynny gawn ni fod gyda fe am byth. Heb ein gwahanu oddi wrtho fe, heb fod yna bellter yn bodoli rhyngddo ni a fe gawn ni fod gyda fe. Mae'n pwysleisio hynny yn dydi. Mae'n dweud mwyn i chwithio fod lle yr wy fi. Ac wrth gwrs, dyna yw ein gobaith ni i'r dyfodol. Dyma pam mae'r dyfodol i'r Cristion yn sicr, achos mae'n dyfodol ni am bywyd ni a'r cwbl yng Nghrist. Mae yna linell enwog mewn emyn sy'n dweud mai fy Iesu yw'r nefoedd i gyd a'r gwir. Dyna pam does dim angen i ni boeni. Achos ni'n gwybod beth sydd o'n blaenau ni, ac ni'n gwybod fod ein bywyd a'n cartre tragwyddol ni yn sicr yng Nghrist. Mae mor sicr a Iesu ei hun. Yna mae hyn yn dod â ni at ein pwynt ola ni. Trydydd reswm. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, oherwydd mae Iesu yn ein nerthu ni ac yn ateb ein gweddiau ni nawr. Falle bod chi'n meddwl, wel, hynny yw mae'r nefoedd a'r cartre fyna'n rhywbeth sydd i ddod, ond beth am heddi? Wel, mae Iesu'n gweud, peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, fi'n mynd i roi nerth i chi nawr. Fi'n mynd i ateb eich gweddiau chi heddi. Adnod 12. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd rwy fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini, oherwydd fy mod i yn mynd at y tad. Bydd bynnag a ofynnwch yn fy enwi fe'i gnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi yn fy enwi fe'i gnaf. Falle bod chi'n teimlo yn arbennig o wan ar hyn o bryd, yn ddiamarfer, ddim yn gwybod beth i wneud, a ddim yn teimlo bod gennych chi'r nerth i gario ymlaen.
A fi'n siŵr bydde hynny wedi bod yn wir am y disgyblion hefyd, wrth iddyn nhw wynebu y syniad yma fod Iesu, y meistr, yr arglwydd, yn mynd i'w gadael nhw cyn bo hir. A felly mae Iesu'n pwysleisio yn dydy, bod yn mynd oddi wrthyn nhw, dyw ddim yn ei gadael nhw. Na, fel fydd yn dod yn fwy amlwg eto wrth i ni gario ymlaen ym Mhenod 14, mae Crist yn mynd i fod gyda i ddisgyblion, gyda i bobl trwy'r ysbryd glân. Mae'n dweud fod e'n gorfod mynd mwyn anfon yr ysbryd. Mae'n well, mae'n fanteisiol i ni fod e'n mynd mwyn iddo fe dywall allan yr ysbryd glân ar ei bobl. Mae'n mynd mwyn anfon yr ysbryd a felly bod yn bresennol gyda'i holl bobl ym mhob man gan ei nerthu nhw at bob gofyn a'i harfogi nhw at bob her maen nhw'n gwynebu bob amser. A felly fan hyn mae'r arglwydd yn dweud dau beth enfawr. Yn gyntaf i mae'n dweud fi'n mynd i nerthu chi i wneud arwyddion neu gweithredoedd mwy na rhai fi wedi gwneud. Nawr beth mae hynny'n golygu? Wel, mae'n anodd dychmygu yn dydy gweithred mwy na porthi 5,000 o bobl. Mae'n anodd dychmygu gweithred fwy na atgyfodi Lazarus o'r bedd. Felly, dydy Iesu ddim yn golygu bod y gweithredoedd yma'n fwy o ran bod nhw'n fwy rhyfeddol rhywsyd. Na, mae gweithredoedd yr eglwys yn fwy, wel yn gyntaf yn ei sgwp nhw. Oedd gwerthu Iesu yn bennaf wedi cyfyngu yn dod i genedl Israel. Ac mae disgyblion Iesu nawr, wedi Pentecost, mae'r efengil yn mynd allan drwy'r byd i gyd, a mae yna wirthiau mynd i cael ei gwneud, nid jyst mewn un ardal, mewn un gwlad, mewn un rhan o'r byd, ond trwy'r byd. Ond mae Iesu hefyd yn golygu bod ein gweithredoedd ni yn fwy am fod eu pwyslais nhw yn fwy ysbrydol. Wel, oedd lot o arwyddion Iesu yn rai amlwg, ond yn rhai corfforol yn dod nhw. Ond nhw'n arwyddion oedd wedi bwyntio at bethau pellach, at rhyw reality ysbrydol dyfnach. Wrth iddo fe agor llyged y deillion ac wrth iddo fe helpu'r clof i gerdded ac wrth iddo fe atgyfodi'r meirw a bwydo'r newynog, oedd e'n pwyntio at reality ysbrydol mwy. Ac, wel, yn aml iawn, oedd y bobl oedd yno'n profi ac yn gweld y pethau hyn, ond nhw ddim yn deall hynny. Oedd ei golwg nhw ar just yr pethau materol, daearol yna. Ond be mae Iesu'n dweud yw, nawr, wrth i chi fynd allan, chi'n mynd i wneud gweithredoedd mwy oherwydd y nerth yr ysbryd glân fydd yr ymateb yn fwy, a bydd yr ffocws yn fwy ysbrydol fel petai. A ni'n gweld hynny'n cael ei gwireddu'n syth yn dynnu, dydd Pentecost. Mae yna 3,000 o bobl, nid jyst yn cael ei bwydo, ei corff nhw yn cael ei fwydo. Na, mae yna 3,000 o bobl yn cael ei hachub, yn dod i gredu, yn derbyn bywyd tragwyddol. A felly mae'r addewid cyntaf yma yn rhyfeddol yn dydy. Mae Crist yn dweud fi'n mynd i eich nerthu chi. Trwy'r ysbryd glân, Iesu sy'n gwneud y gwaith yma trwy ni ac yno ni, ond mae'n addo roi nerth i ni, beth bynnag a ddaw. Ond yna, mae'n mynd ymlaen i weid rhywbeth pellach yn dydy, mae'n dweud bydd e'n ateb ein gweddiau ni. Adnod 13. Beth bynnag a ofynnwch yn fy enwi, fe'i gwnaf.
mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi yn fy enw i, fe'i gnaf. Dyna chi addewid. Fod Duw nid yn unig yn gwrando ein gweddiau ni, ond fod e'n ateb ein gweddiau ni i gyd yng Nghrist. Mae yna addewid hyfryd, mae yna gysur fyna. Beth bynnag i ni'n wynebu, beth bynnag i ni'n poeni amdano fe, ni'n gallu cyflwyno fe i Dduw a gwybod bydd e'n ateb ni. Nawr, wrth gwrs, mae llawer o bobl wedi trial gwirdroi y geiriau yma a trial rhoi Duw a'i bobl ar brawf. O, na fe, wel, gweddiwch am hyn te. Gweddiwch am gyfoeth, neu gweddiwch am rhyw Lamborghini neu beth bynnag, a bydd Iesu'n sicr o rhoi ei chi. Os chi just yn defnyddio'r geiriau hyd yn enw Iesu, bydd e'n rhoi beth bynnag chi moyn. A fyddai gweddi fel hynny wir yn cael ei ofyn yn enw Iesu? Be sy'n wir am Iesu? Fe yw'r un gostyngedig. Fe yw'r un addfwy. Fe yw'r un aberthol. Fe yw'r un sydd yn rhoi eraill yn gyntaf. Fe yw'r un sydd bob amser yn ymostwng ac yn ifydd i ewyllus ei dad. Fe yw'r un sydd ddim yn ceisio i fyddiannau ei hun, ond yr hyn sydd yn dda yw bobl e. Gweddio yn enw Iesu yw gweddio mewn dibyniaeth llwyr. Gweddio yn enw Iesu yw ffydd ynddo fe ac ymostwng yw ewyllus e a dibynnu ar ei air a'i addewidion e. Mae Iesu yn ateb gweddio felly. Pan ni'n dod mewn ffydd gostyngedig, pan ni'n dod ac yn gweddio yn unol gyda be mae Duw wedi ddatguddio yn ei air e, mae'r arglwydd yn sicr o ateb ein gweddiau ni. Pam i chi yn pryderu y bore yma? Gai ddweud wrthoch chi, a fi'n dweud hyn mewn cariad, stopiwch. Credwch yn Duw. Credwch yng Nghrist. Credwch yn y cwbl mae ei wedi wneud drostoch chi. Credwch yn ei addewidion fod y dyfodol yn sicr ynddo fe. Credwch fod yn rhoi nerth i ni at bob gofyn a fod e'n ateb ein gweddiau ni i gyd yng Nghrist. A peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Mwyn ei enw e. Amen. Amen. Wel, nawn ni ganu emyn arall gyda'n gilydd cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni. Neud ys
Wel, diolch am ymuno gyda ni eto. Gadewch i ni weddio yn awr a chyflwyno'n hunan i'r arglwydd wrth i ni orffen gyda'n gilydd. Arglwydd, i ni'n gofyn nawr arna ti i ddod yn nerth dy ysbryd glân di, ac arna ti i gymhwyso dy air di i'n bywydau ni, i'n calonau ni nawr. Helpa ni i beidio a gadael i ddim gynhyrfu'n calon ni, ond yn hytrach helpa ni gredu yn o ti ac yn dy air di ac yn dy addewidion di i ni. Arglwydd, ni'n gofyn y bydde di'n agos ato ni nawr yn ystod yr wythnos nesaf yma, ac yn gogoneddu dy enw mawr di yno ni a trwo ni. A mynd bod ni yn gofyn yn gweddiau ni yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.